Bueno, buenas tardes, soy la doctora Lacour, Eugenia Lacour. Estamos participando de las jornadas con el querido equipo del Hospital Dueñas. Yo soy médica, especialista en alergia inmuno y hago medicina del estrés y del estrés traumático, o sea, trabajo con síntomas que tengan que ver, que sean sostenidos o disparados por estrés o por carga traumática, trauma del orden individual o a veces es carga traumática de la familia, ¿no? No es lo mismo ser hijo de un descendiente de alguien que estuvo en Auschwitz o de alguien que eh, estuvo en una guerra mundial que no. Eso por un lado. Bueno, vamos a estar dando un taller en conjunto con la odontóloga Ceci Gibertone en relación a lo que la medicina del estrés y del trauma pueden aportar para llevar adelante mejor los síntomas físicos que perduran y no tienen una respuesta satisfactoria. Y requieren mucha ida al médico o al odontólogo, a profesionales de la salud en general. Y nos vamos a ocupar del bruxismo en particular. Vamos a presentar un caso de COVID y bruxismo con todo gusto y vamos a dar algunas herramientas y aportes para prevenir, aliviar y tratarlo. Hay mucha información nueva, esto es información desde las neurociencias y desde la psiconeuroinmunoendocrinología y desde la medicina del estrés. La he estudiado en diversos lugares, estoy acompañando a muchos pacientes desde ahí y hay abordajes nuevos para síntomas que por ahí están hace mucho y necesitan una respuesta nueva. Hay maneras de detectarlos, de diagnosticarlos, es una consulta y de tratarlos también. Bueno, un gran cariño al equipo del Dueñas y nos estamos viendo ese fin de semana de agosto para las jornadas. Hasta luego. Hola, soy la doctora María Cecilia Gibertoni, odontóloga del Hospital Dr. José Dueñas. Trabajo en el programa de disfunción craneomandibular, ATM, hace 10 años. En estas jornadas me gustaría compartir con ustedes el tema del bruxismo para poderles brindar herramientas para poder conocer sus signos, sus síntomas, cómo abordarlo, acompañada de la doctora María Eugenia Lacour en Medicina del Estrés y Trauma, con quien tuve el gusto de poder hacer el seminario que ella brinda, y lo cual me aportó herramientas muy importantes para aportarle a los pacientes desde lo emocional, para que pudieran detectar cuáles eran las causas y qué era lo que estaba realmente molestándoles y por qué bruxaban. Bueno, espero que sea útil y que esto lo puedan llevar a la práctica. Muy agradecida, muy complacida de compartir con todo este enorme equipo y gracias, muchas gracias. Nos estamos viendo y espero que sea muy útil para ustedes.